Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirim şansora karşımda. Hem teklif ederim, saygılı dostlar, büünkü gününüzü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz, çünkü çok meraklı hem önemli bir tema büün dä studiyamızda açıklanacek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpımdan genä studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı seyircilär, Hederlez ayı gözäl bir ay gagauzlara deyni, çünkü bu ayda var çok yortularımız, çok beklenän yortularımız, hem elbetki, en önemli milli yortuların birisi Hederlez yortusu bakılêr Hederlez ayında. Bu yortu için taa geniştän biz büün lafedecez bizim musaafirimizlän. Musaafirliktä bizdä bulunêr Gagauziyanın kultura başbakannıın başı Marina Semönova. Zaman hayır olsun, Marina Semönovna, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş buluştuk. Saa olun, ani teklif ettiniz. Da var kolaylığımız büün sizinnän lafedelim bir gözäl olay için. Gerçektän gözäl hem çok beklenän bir olay için. Neçin? Çünkü araya girdi kovid hastalıı, pandemiya, bir-iki yıl sıra vardır. Gagauziyanın yaşayannarı etiştirdilär özlemää bu yortuyu. Bu yıl nesoy geçecek yortu? Dooru, iki yıl biz pek bekledik bu yortuyu. Söleyim, doorudan hazırlanmaklar da çekettiydik. İki yıl geeri dä, bir yıl geeri dä. Ama ölä oldu, ani bu kovida bakarak, pandemiyaya bakarak yortular geçmedilär, olmadılar. Ama bizim hiç kaybetmedik bir kerä dä umudumuzu, ani genä kara günnär kalaceklar geeri da biz ilerledecez işimizi bu uurda. Bän yok nicä söleyim, ani umutlanêrım. Bän bilerim, ani insan özledi yortuları, neçin ani bizä yazêrlar da, telefon açêrlar da, sorêrlar da, ama olacek mı bu yortular, ustalar da sorêrlar, artistlär dä sorêrlar, filan-filan kimsä yazêr da, kim var bizim sayfamızda, Feysbukta da, İnstagramda da yazêrlar, sorêrlar, meraklanêrlar. Bundan isteerim sölemää, ani açan insan sorêr, olmalı bekleer. Ama gagauzlar sınaşık ta herbir yortuyu barabar birliktä toplanmaa, yortulamaa, geniştän, şıralı geçsin herbir yortu. Biz sınaşıkız ta gagauz milli kilimin dä yortusu, gagauz şarap yortusu da, Hederlez dä. Yıl-yıldan bu yortu taa geniş bakılêr, taa şıralı, taa çok insan toplanêr. İsteerim sölemää, ani bu yıl konuştum diil çoktan Konstantin Vasiliç Kelişlan da, o söleer, ani bu yıl 25-inci kerä geçecek at yarışmaları. Deyecez ölä bir parça yubiley. Bakmayarak, ani iki yıl oldu bölä bir pauza. Onuştan bakın, 25 yılın adı var, 25 yıla bakarak insan artık sınaştı. Bekim ilkin az toplanêrdı insan, sora taa geniştän, taa geniştän. Büün var nicä gurur duyarak kendimizi söleyelim, ani büün may herbir küü avtonomiyamızda pay alêr, neçin ani hepsi katılêr, herkezin var kendi bir bukası, angısını o koyêr bu yortunun hazırlanmasına hem dä yapılmasına deyni. Sölediniz, 25 yıl, bu yıl olêr gözäl bir data. Bir evlat boyu kalkêr 25 yılda. Dooru. Ani bir evlat boyu büümüş, başladıynan ilk attan, ilk yarışmaklardan büünkü yarışmaklara. Burada lääzım dooru söleyim, dooru deyim, kendi kendimi dä olmalı. 25 yıl at yarışmaları geçer, ama festival Gagauziyada Hederlez bu yıl olacek 31-inci kerä. Onuştan ilkin Hederlez geçärmiş ba Vulkaneştä, ba Komratta, ondan sora yavaş-yavaş te erleşmiş Çadır kasabasında, sanêrım, ani pek dooru bu fikir, ani bu yortu geçer orada. Neçin ani büün musaafirlerimiz dä, avtonomiyanın musaafirleri dä, hepsi geler oraya, hepsi biler, ani mayın 6-sında Hederlez günü hepsi geler Atprolin fermasına bu yortuyu bakmaa. Marina Semönovna, bölä yortular nicä Hederlez, Kasım festivalleri sıraladınız, onnar gerçektän oldular Gagauz avtonomiyasının bir kultur vizit kartı gibi. Dooru. Bu uurda pek çok iş yapıldı bitki yıllar. Çünkü biz göreriz bitki yıllarda ne kadar meraklı diil sade Gagauziyanın yaşayannarından bu yortulara, bu festivallerä, ama halklararası musaafirlär dä gelerlär. Bu taraftan nesoy hazırlanêrsınız hem nesoy işlär yapılêr? Ama bu bizim özel davamız. Bunu da yapmasak biz, kim yapacek? Bütün dünnedä başka, Gagauziyadan kaarä yok kim bizim kulturamızı korusun, ilerletsin. Büün, üzülüp tä var nicä söleyelim, ani çok işlär unudulmuş da, çok işlär kalmış istoriyada da. Kim, hadi şindi doorudan söleyelim, bir 6 yıl geeri kim bilerdi, ne o Kuran? Bilerdi bizim manilerimiz, bekim analarımız, kim taa büüyecek, onnar bilerdi, ama bän bilmedim. Geldim evä dä te söledim anama, bobama, bilersiniz mi, büün üürendim oynamaa Kuran. Anam aldı da gösterdi, biz dä büüdük bunda. Biz bileriz, ne o Kuran. Ama büün, 6 yıl geeri, 5-6 yıl geeri çıkarmadık üzä bu oyunu, büün hiç bilmeyecäydilär dä. Aşık ta, aşık ta küçüü-büüü oynarmıştı eveldän. Ama biz dä oynardık. Ama şindi bizim uşaklarımız taa çok telefonnarda, bizi sokaktan evä toplamadılar. Şindi uşakları sokaa kırladamêêrız, gidin dä oynayın, gidin dä bakın. Şindi, yazık, ama yok nicä sokaklarda görmää uşak, ani oynasınnar pekarcık mı, bir uzun eşek mi, saklambaçık mı, taa biz nelär-nelär oynardık. Var çok, çok oyunnar, ani küçükkän taa biz oynardık, ama büün evlat boyu oynamêêr, yazık, ama şindi göstermäsek, hiç tä olmayacek, taa 20 yıldan sora hiç tä olmayacek kim göstersin. Marina Semönovna, siz sölediniz şindi Kuran, aşık oynamak, uzun eşek oynamak da, sansın küçüklüümä daldım. Bu oyunnarı gerçektän biz lääzım bölä festivallerdä üzä çıkaralım da gösterelim insannara. Aşık hem Kuran mutlaka bilerim, ani olacek bu yıl, ama uzun eşek oyunu? Olacek. Biz yaptık ölä bir analiz. Baktık, angı zonada, angı erlerdä taa çok insan toplanêr, ne insanı meraklandırêr. Hem çok insan toplanêr orada, hem dä uşaklar taa çok. Neredä bu oyun zonaları, neredä geçer bu oyunnar. Da istedik ki, elbetki, üürendik, kaldırdık literaturayı, baktık, ne soy taa var oyunnar, angılarını biz dä bilmeeriz. Biz dä küçüklüümüzdä çok iş oynamadık. Oynadık uzun eşek, taa ne soysa oyunnar, ama var oyunnar, ani biz dä oynamadık. Onuştan üürenip, kaldırdık, baktık. Var istoriklär, angıları toplamışlar, saa olsunnar da, kalêr kiyatlarda. Kiyatlarda. Onuştan istedik çok oyun kaldıralım da genişledelim bu zonayı. Onuştan olacek, hem aşık olacek, hem Kuran olacek. Ondan sora olacek uşaklara pilitçik, var kloçka, var türlü meraklı oyunnar. Onuştan kim isteer pay almaa, mutlak gelsinnär, teklif ederim, mutlak büüklär gelsinnär uşaklarınnan. Neçin ani uşaklarlan bütün gün işleyeceklär bizim kultura evin işçileri. Herkezin var kendi eri, neredä onnar işleyeceklär uşaklarlan. Büüklär istärsä gitmää, gezmää, bakmaa, orada taa başka erlerdä uşakları kolaylık olacek, braksınnar burada, neredä onnarlan oynayaceklar, neredä onnarı bakaceklar, kollayaceklar. Hem dä taa ne büük fayda olacek bundan, ani uşaklar üüreneceklär pay aldıynan bir kerä, onun fikirindä, onun nesä canında kalacek da, o da var nicä sölesin, ani te bän oynadım, uzun eşek mi oynadım, oynadım pekarcık mı, taa gençlerä dä var oyunnar, var ölä oyun pilvan. Girgin gagauzlara, geniş, kaavi çocuklara deyni. Var oyunnar, angısınnarı oynarmışlar taa büük adamnar da, kim ani 60 yaşından sora, onnara da var bulduk, neylän zanaatlansınnar, neredä pay alsınnar. Onuştan bu zonayı genişlettik. Sanêrım, ani burada herkez, kim meraklanêr bu temaylan, var nicä pay alsınnar. Zonayı genişlettik deersiniz dä, annadêrsınız da, bän fikirimdän geçirerim, kaç gecä uyumadınız şansora hazırlanarkan Hederlezä? Bän bilmeerim. Uyuyacez sora. Marina Semönovna, bu oyunnardan kaarä taa bir zona, angısı gerçektän temsil eder bizim kulturamızı, gastronomiya. Bizim imeklerimiz, bizim zenginniimiz, olacek mı enilik bu tarafta, bu uurda, bu zonada bu yıl? Yıl-yıldan taa bän ne isteerim, annêêrım, ani bizim akına gastronomiya, bizim imeklerimiz, milli imeklerimiz, unikal hepsicii. Neçin ani taa çoyu ne var bizdä, yok başka bir erdä. Biz yaşadık çok yıl, çok yıl yaşêêrız da Moldovada. Ama genä dä gagauzlar bulmuşlar kolaylıını, ani korumaa, yok Moldovanın adı, kaurma, don kaurma, baur onnarda yok, gözlemä orada yok. Bunu biz korumuşuk, bu kalmış bizim dedelerimizdän. Onuştan, açan bizä gelerlär bizim musaafirlerimiz, onnar ilkin nereyi gelerlär, o gastronomiya zonasına. Orada var bizim milli imeklerimiz. Çeket sarmadan da bitir gözlemeylän. Orada var hepsi. Piinir dä var, don kaurma da, sıcak kaurma da var, herbir şey var. Neçin ani bulgur, bizim kurban bulgurumuz. Mutlak bir dä Hederlez geçmeer kurban bulgursuz. Bu da olacek. Hem isteerim sölemää, sölediniz, ani gagauzlar korumuşlar, hem bizim özelliimiz taa toplu onda, ani herbir küüyün var kendi özellii. Deyelim, 20 yıl geeri neredä Komrat dolayı bilärdi, ani var suuk kaurma? O vardı say Valkaneş dolayında, Etulä, Çeşmäküü, Valkaneş. Dooru. Bauru bilmärdi birisi. Bitki yıllar başladılar, Kıpçak başladı bildirmää baurunu. Şindiyä kadar Komrat bilmärdi, ne o baur. Onuştan herbir küüyün var mürüdä. Da. Komratlılar bilmärdilär, ne o mürüdä derdin, bu lafı annamardılar. Biz dumati, dumati dä vardı. Büün dä diil sudaşık. Vulkaneş tarafında, dooru, dumati var sade orada. Mürdä var te Kongazda, var Çadır küülerindä, var mürdä. Ama bunu da, burada da, burada var bu başka bir tema, sayêrım, ani bizim milli imeklerimiz başka bir tema, başka bir festival. Ama ne kadar, kaç türlü ekmek var bizdä? Kaç türlü ekmek? Pek çok. Pek çok. Pek çok. Bu ekmek temasını açıklamaa deyni lääzım maasuz bir festival, bir başka yortu geçsin. Da oradan biz genä kaldıracez, kiyatları okuyup, genä nesä kaldıracez, nesä diriltecez, nesä savaşacez korumaa. İmeklerin, gastronomiyanın tarafında yapılacek bir konkurs mu, bir yarışmak mı olacek, ne olacek? Olacek, 19-cu yılda, 2019-cu yılda geçti bir konkurs, bulgur, kurban bulgur konkursu. Bir yarışma yaptık, ama pay alan çok yoktu. Ama pek meraklı geçti bu yarışma. Bu yıl teklif ettik bizim primariyalar, Gagauziyanın küüleri pay alsınnar. Da herkez varınca kendi kurban bulgurunu yapsın, yapsın o soy, nesoy onnar bilerlär. Sade bu küüdä varınca yapsınnar bölä. Kimi erdä yapêrlar sade kozunun içindeliindän, yandasa kimi erdä sade lokmasından. Herkezin var kendi spesifikası. Dooru. Onuştan bakacez, ama jüri olarak ta olacek festivalin pay alannarı. Herkezinä daataceklar bir-iki kaşık mı ne, daattıı gibi, angı bulguru beendiniz, o bulgura. Onun için dä sesinizi vereceniz. Da, onun için dä veresin sesini. Sora festivalin sonunda sölenecek, kaç küü pay aldı, hem dä kimin bulguru taa tatlıydı. En islääydi. Bulgur en islää dedim dä, bulgur var nicä prosto olsun. Ama en tatlı, en lezetli. Dooru. Marina Semönovna, bunnardan kaarä biz bileriz, ani bölä eski adetlär, koyun kırkmak, kamçı patlatmak, onnar da geçerlär her yıl. Bu yıl olacek mı bunnar? Hem varsa taa enilik bu uurda? Mutlak, mutlak. Buradan da savaştık genişletmää bu yarışmaları da. Neçin ani ilk yıllar biz pay alan aarêrdık. Ama şindi pay alannar kendileri gelerlär. Dooru, kendileri gelerlär. Elbetki, taa bir-iki yarışma burayı da ekledik. Girgin gagauzlara deyni. Kim taa aar, kaç kiloluk, bilmeerim, kaç kiloluk olacek o girä, onnarı lääzım olacek kaldırmaa. Ondan sora atêrlar çuvallan saman, arkasından geeri dooru atêrlar da kimin çuvalı uçacek taa uzaa. Ondan sora var taa bir yarışma. Açan taligayı doldurêrlar azimkaylan, buudaylan mı, neylän, da kim taa ileri, taa hızlı o taligayı çekecek, ama sırtında, bakalım. Burada da pay alan bulunêr, burada da. Sora kim taradı bu yarışmada, varınca buudayı alsın evä. O, birkaç ton buuday koymaa lääzım taligaya. Marina Semönovna, pandemiya araya girdi, sebebindän, söledik, festival iki yıl geçirilmedi, ama bu yılda kimisinä deyndiniz akıllık, ani gerçektän zor bir durum, zor politika tarafından, ekonomika tarafından, sınırlar ba kapalı, ba açık, ba uçaklar uçêr, ba uçmêêrlar. Gerçektän durum biraz zor. Geleceklär mi başka devletlerdän dostlarımız? Türkiye pek meraklanardı bu festivallärlän. Onnar geläbileceklär mi bu yıl? Var mı haber? Kim gelecek, kaç kişi gelecek? Beklemää mi, beklememää mi? Şindi taa yok nicä doorudan söleyim, kim gelecek, kim gelmeyecek, ama umutlanêrız, ani bizim dostlarımız Turţiyadan da, taa başka memleketlerdän dä kim isteer, ani pay alaceklar, ani bulaceklar bir kolaylık. Ama dooru dediniz, zorluklar var uçaklarlan da, politika durumunnan da. Ama bän isteerim hem dä umutlanêrım, ani bölä yortular, bölä festivallär nicä Hederlez, onnar lääzım geçsinnär politikasız mutlaka. Neçin ani burada politika hiç yok nicä olsun. Burada laf gider sade bizim kulturamız için. Yıl-yıldan geeri brakarsak, biri korumayacek, bizdän kaarä biri yapmayacek. Onuştan ne kadar taa geniştän yapacez, ne kadar taa geniştän hazırlanacez, ne kadar taa çok insan pay alacek, o kadar taa islää. Biz bunu yapêrız diil alemä. Biz bunu yapêrız kendi kendimizä, bizim uşaklarımıza, bizim evlat boyuna. Neçin ani büün var nicä sölemää, ama te uşaklar oynamêêrlar. Kim onnarı meraklandırdı? Kim onnara gösterdi? Kim onnarı çaardı? Kim onnarlan bilä oynadı? Bir damnacık, birazcık gösterelim. Ama kimäsä, bän bilerim, ani bizim artistlär çok islää bilerlär bu oyunnarı. Maylez uzun eşek, pekarcık, neçin ani biz onnarlan, onnar herbir yortuda, onnar göstererlär bir örnek, onnar çekederlär. Da Kongazdan var Altın Çeşmä kollektivi, Çokmaydandan var, saa olsunnar kollektivlerin öndercileri, Vulkaneştän Yıldızlar herkerä pay alêrlar, Gaydardan, Aydar küüyündän o uşaklar, onnar angı oyunu bilmeerlär, pek gözäl göstererlär. Onnar çekettirerlär, onnar bir örnek hepsinä göstererlär. Sora onnardan sora yavaş-yavaş, yavaş-yavaş hepsi katılêr. Bän büün var nicä söleyim, ani bu küülerdä, neredä var bu kollektivlär, angıları çekederlär, bu uşaklar hepsi biler bu oyunnarı. Onnarın uşakları da bilecek. Onnarın uşakları da bilecek. Onnarın uşakları da bilecek. Ama taa genişletsäk, uşak geldiysä bu yıl, öbür yıla, taa öbür yıla, o bilecek bu oyunnarı. Bekim neredäsä sokakta da, bekim gelecek ölä gün, açan bizim uşaklarımız başlayaceklar sokaa çıkmaa da oynamaa sokakta. Umutlanêrız, ani gelecek bu gün dä uşaklar çıkacek, ama bu pandemiya da çok, çok diişilmekleri. Kasabada, bän bakêrım, te Komratta ölä çok uşaklar sokakta oynamêêrlar. Ama bän te şindi yortulara gittim evä, küüyä, Çeşmä küüyünä gittim, taa başka küülerdän geçtim. Te Kirsova küüyü, orada sokaklar dolu uşaklan. Küüdä var, küüdä var, bän uşaklar gördüm, avşamnen uşaklar çıkêrlar. Top mu kovalêêrlar, ne yapêrlar, ama var, oynêêrlar, var. Küülerdä taa çok uşaklar oynêêrlar. Marina Semönovna, sölediniz, ani kim taligayı ekinnän dolu çekecek, ekinneri var nicä evä alsın, kendisi alsın. Konstantin Vasiliç ölä söledi. Papşoy da koysanız, çünkü papşoy çok paalı büünkü gündä. Koyalım. Kalan tarayannarı nesoy baaşışlar bekleerlär? Olacek mı kilim, adetçä bölä baaşışlar? Mutlak, mutlak herbirnä, herbir pay alanına, kim ani tarayacek yarışmada, mutlaka olacek. Bir ödül mü, bir para mı, bir baaşış mı, herkeznä nesä var. Uşaklara çok aldık. Ani uşaklar, kim ani pay alaceklar, ani meraklansınnar, ani genä gelsinnär, ani biz onnarı neylän çekelim, herbir uşaa olacek. Uşaklar kaç yaşına kadar? Herbir yaşta var oyun, neredä uşaklar 5 yaşından 10 yaşına ka, 10 yaşından 15 yaşına ka, 15-tän 20, 20-dän 40-a kadar. 20-dän 40-a kadar. 20-dän 40-a. Çünkü biz islää bileriz aşık oynamaa. Ama 20-dän 40-a kadar biz düşündük, ölä bir gördük, okuduk. Ani varmış ölä bir yarışma. Açan bir direk, uzun direk, 6 metra, balabanlı, dirään üstündä var tekerlek. Tekerlää asaymışlar üüdüleri, benim bobam annadêrdı, ani asaydılar çizmä, koyun derisi, ölä, ölä. Da çevirärdilär o? Diil, diil, lääm pinmää. Aha, da almaa o üüdülü mü? Almaa kendinä o üüdülü. Aha. Bu gerçektän meraklı bir iş. Biz dä aldık, aldık, biz dä aldık, ama biraz başka üüdülleri aldık. Asacez orayı baur, şişä şaraplan hederleyiz. Şarabından, şarap ani dayanmış hederleyiz aka. Marina Semönovna, taa bir iş için unuttuk sölemää, el ustaların zonası. Burada ne olacek bu yıl? Olacek mı nesä eniliklär? Kaç usta, deyelim, istedi, bildirdi kendi istediini katılmaa bu zonaya? Şindi doorudan sölämeyecäm kaç, ama 60-tan zeedä olacek, mutlak olacek. Bu zona da genişlener, neçin ani iki yıl bölä büük yortular geçmedilär. Ustalar da özledilär, onnar da isteerlär kendi el işini göstermää, satmaa. Onuştan kimin var, o kimin kolaylıı olacek, alabilir kendisinä. Ne isteyecek, olacek taftadan da el işi, ipliktän dä el işi, parçadan da el işi, topraktan da el işi olacek, herbir taraftan, çıbıktan da olacek, sepetlär olacek, deridän olacek, bilerim, ani olacek, her taraftan türlü-türlü olacek. Marina Semönovna, bän isteerim sizä büün saa ol sölemää, ani buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza, açıkladınız bu incelikleri. Sanêrım, ani biz bir intriga hem meraklık bizim siiredicilerä getirdik. Kimin olacek kolaylıı, olmarsaydı, pek savaşsınnar da gelsinnär, çünkü bu yıl festival geçecek gerçektän üüsek uurda. Biz umutlanêrız, ani festival geçecek, ani hepsi olacek islää, da biz saa-selem etişecez bu günä. Saa olun, ani teklif ettiniz. İsteerim danışayım taa bir kerä avtonomiyanın herbir yaşayanına, bulsunnar vakıt, braksınnar herbir işi, işlär bitmeerlär, onuştan brakın işleri, gelin ederleyiz ayın 6-sında Çadır kasabasına, Atpralin fermasında biz sizinnän buluşacez. Dooru, elbetki, biz hazırlanêrız, hazırlanmaklar geçerlär geniştän, ama geniş varınca bu yortu geçsin, sade o zaman, açan olacek çok pay alan, açan olacek çok musaafirimiz. Onuştan hepsini bekleriz. Saa olun, Marina Semönovna. Bän isteerim, saygılı siiredicilär, taa bir kerä teklif etmää hepsini bu gözäl festivalä. Gelelim, görelim, ilerledelim hem unutmayalım, ani bizim var kendi milli yortularımız, milli oyunnarımız, milli imeklerimiz hem çok taa meraklı işlerimiz. Aklınıza getirerim, ani studiyamızda büün bulundu Gagauziyanın baş kultura bakannıın başı Marina Semönova. Saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.